Սովորաբար աս նիւթը տարուան առաջին օրերուն կ'ըլլայ, բայց քանի որ, գիտէք, մենք հայկական ծնունդ կը տօնենք, կիրակիները անոր կը յատկացնենք, այս նիւթի մասին անպայման անդրադառնալ։ Գիտեմ, որ աշխարհի չորս կողմն ալ շատ մը քարոզներ այս նիւթով կ'ըլլան, բայց եկէք մեր ուշադրութիւնը Աստուծոյ խօսքին դարձնենք, որ կու գայ մեզի Յեսուա գիրքէն, երրորդ գլուխէն։ Յեսու առտուն կանուխ ելաւ, ինք ու բոլոր Իսրայէլի որդիները Սատիմէն չուեցին ու մինչեւ Յորդանան եկան եւ անցնելէ առաջ հոն իջեւանեցան։ Երեք օր յետոյ ոստիկանները բանակին մէջէն անցան եւ ժողովուրդին պատուիրելով ըսին. «Երբ ձեր Աստուծոյն ուխտին տապանակը տեսնէք ու ղեւտացի քահանաները, որոնք զանիկա կը տանին, դուք ալ ձեր տեղերէն ելէք եւ անոր ետեւէն գացէք։ Բայց ձեր եւ անոնց մէջտեղ 2000 կանգունի չափ միջոց պէտք է ըլլայ։ Անոր չմօտենաք, որպէսզի երթալու ճամբանիդ գիտնաք, քանզի ասկէ առաջ աս ճամբայէն անցած չէք»։ Յեսու ժողովուրդին ըսաւ. «Սրբեցէք ձեր անձերը, քանզի Տէրը վաղը ձեր մէջ հրաշքներ պիտի ընէ»։ Անկէ յետոյ Յեսու քահանաներուն խօսեցաւ ըսելով. «Ուխտին տապանակը վերցուցէք եւ ժողովուրդին առջեւէն քալեցէք»։ Անոնք ուխտի տապանակը վերցուցին եւ ժողովուրդին առջեւէն քալեցին։ Հիմա ժողովուրդը Աստուծոյ նոր հանգրուանի մը մէջ էր։ Եթէ պատմականօրէն յիշենք մինչեւ հիմա եղածները, անոնք երկար տարիներ Եգիպտոսի մէջ գերութեան մէջ էին, ստրուկ էին։ Անոր յաջորդեց անապատի շրջան մը, 40 տարիներ անապատի մէջ շրջագայեցան, անոնց միտքը, նկարագիրը, հոգին, Աստուծոյ հանդէպ իրենց հասկացողութիւնը, սերունդը փոխուեցաւ եւ այս բոլորը անապատի մէջ պատահեցաւ, որտեղ վստահելու էին ամէն օր, ամէն վայրկեան երկնքէն եկած ջուրին, հացին, մանանային, լորամարգիներուն, կարծես ժողովուրդին եւ Աստուծոյ միջեւ փոխյարաբերութեան, վստահութեան եւ կապուած ըլլալու, կախեալ ըլլալու հոգի մը զարգացաւ։ Ստրկութեան մէջ էին, անապատի հանգրուան, բայց հիմա Յորդանան գետի առջեւն են եւ կը պատրաստուին երրորդ եւ նոր հանգրուանի մը, այս անգամ խոստացեալ երկիրը մտնալու եւ Յորդանանէն անցնելու։ Եւ այս ենթահողի մէջ է, որ կը պատահի այսօրուայ մեր Աստուածաշունչի ընթերցումի դէպքերը եւ անտեղ գտնուած հետաքրքրական քանի մը պատգամները, որ կ'ուզեմ վեր առնել։ Ամենէն կարեւորը այս բառերուն եւ այս տողին չորս կողմ պիտի կեդրոնանանք։ Ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չէք։ Հիմա երբ որ ճանապարհի եւ ճամբու մասին կը խօսինք, ատիկա աշխարհագրական է, ատիկա ֆիզիքական է, ատիկա տեղական է։ Պատահած է, որ երբեմն վարորդի մը հետ ճամբայ կ'ելլենք եւ իրեն կը հարցնենք, որ «Դուն ճամբան գիտե՞ս»։ Ասկէ առաջ, «Օ», կ'ըսէ, «ես 40 տարի է, 50 տարի է այս ճամբաներուն վրայ մեծցած եմ»։ Մէկ հատ ասպէս շունչ մը կ'առնենք։ Պատահած է ինձի հետ։ Լիբանանի քաղաքացիական պատերազմի օրերուն, երբ որ աշակերտ էի, պէտք էր ճամբորդէի եւ մինչեւ դպրոց հասնէի, ուր տեղներէն կը տանէին վարիչները։ Եւ երբ որ կը նայէի իր ասպէս քշած ձեւին, կ'ըսէի, որ «Օ, ասիկա աս շրջանին զաւակն է, գիտէ որ թաղէն պիտի մտնայ, որ թաղէն ելլէ»։ Որոշ հանգստութիւն մը կու տայ։ Հակառակն ալ իրական է։ Երբ որ Միացեալ Նահանգներ եկած եմ եւ ընտանեօք անգամ մը պատահած է, որ ինքնաշարժով դէպի հիւսիս պիտի երթանք, ատկէ առաջ աս ճամբայէն անցած չեմ կեանքիս մէջ։ Թէեւ ասպէս GPS կոչուածը կայ, բայց ինձի համար լրիւ նորութիւն է անտառները, ճանապարհները, ծովեզերքը, լեռները, քիչ մը կը մտահոգուիս, քանի որ ասկէ առաջ աս ճամբայէն անցած չես։ Սա աշխարհագրական բաժինն է։ Եւ հիմա ժողովուրդը նոր խոստացեալ երկրի մը առջեւ է, եւ Յեսու իրենց կ'ըսէ, որ ասկէ առաջ աս ճամբայէն անցած չէք։ Բայց երբ որ մենք կը կարդանք այս տողերը, գիտենք, որ աշխարհագրական բացատրութիւնէն աւելի անդին իմաստ մը ունի։ Այսինքն, այս ճամբայէն անցած չէք-ը երբեմն իր հոգեւոր եւ բարոյական իմաստն ալ ունի։ Մեզմէ մէկը ասկէ առաջ 2020 թուական ապրած է։ Չեմ գիտեր, չենք ապրած։ Ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չենք։ Մեր առջեւը նոր ժամանակներ, նոր հանգրուաններ կան, նոր դէպքեր կան, որ չենք գիտեր։ Նորութիւններ պիտի ըլլայ մեր տուներէն ներս, մեր ընտանիքէն, մեր առողջապահական կեանքէն ներս։ Ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չենք։ Ուրեմն, ունի իր բարոյական եւ հոգեւոր կողմն ալ աշխարհագրականի կողքին։ Հիմա այս բոլոր իրավիճակին մէջը Յեսու ժողովուրդին կը պատրաստէ սա խօսքերով, որ այն երկիրը, որ պիտի ժառանգենք, այնտեղ կան թշնամիներ, այնտեղ կան մարդիկ, որ մեր նոյն չափանիշները չունին, մեր նոյն բարոյականութիւնը չունին, ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չէք։ Չէ՞ պատահած այսպէս, երբ որ կը պատրաստուէիք հին երկրներէն դէպի Միացեալ Նահանգներ գան, եւ ձեր հարազատները, ձեր այսպէս, դրացիները, բարեկամները, բոլորն ալ եկան ձեր ականջներուն փսփսացին. «Հոն կ'երթաս կոր, զաւակ կը տանիս կոր, երիտասարդ աղջիկ ունիս, ասկէ առաջ ճամբայէն անցած չէք, այս, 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 այս դժուարութիւնները կան»։ Մարդիկ բոլորը զգուշացուցած են, քանի որ նոր տեղ մը կու գանք, որ մարդիկ անպայման մեր չափանիշները չունին, մեր, ըսենք թէ, ընկերային կարգ ու սարքը չունին, բայց կամաց-կամաց ընտելացած ենք։ Ճիշդ այսպիսի մթնոլորտի մէջը Յեսու մի քանի բաներ կ'ըսէ։ Առաջինը, աս հինգ հատն ալ քով քովի դնեմ, որպէսզի տեսնենք։ Կ'ըսէ. «Առտու կանուխ ելաւ ինք եւ իր բոլոր Իսրայէլի որդիները Սատիմէն չմեցին, մինչեւ Յորդանան եկան եւ անցնելէն առաջ հոն իջեւանեցան»։ Հիմա պարզ կ'երեւայ մեզի, բայց աշխարհագրական իմաստով կ'ըսէ՝ Սատիմէն մինչեւ Յորդանան գետին եզերքը եկան եւ հոն իջեւանեցան։ Քանի որ այս մարդիկը ամիսներ, տարիներ շարունակ Սատիմի մէջը իրենք բնակութիւն հաստատած էին։ Եւ ամէն անգամ որ Տէրը իրենց առաջնորդէր, իրենց ճամբայէն կ'ելլէին։ Բայց աշխարհագրական իմաստով աս Սատիմէն իրենց ելլելը եւ մինչեւ Յորդանան գալը, գիտէ՞ք որքան հեռու է։ Միայն 10 մղոն, 15 կիլոմետր։ Այսինքն, կ'արժէ 10 կիլոմետրի համար ատ ամէն վրանները քակես, զաւակները, թոռները, բոլոր ժողովուրդս որ հատէ, պիտի ելլենք, եւ ժողովուրդը ոտքի կ'ելլէ եւ կ'երթան, 10 կիլոմետր, 15 կիլոմետր յետոյ կ'ըսէ որ, օքէյ, հիմա հոս բանակ պիտի հաստատենք երեք օր յետոյ։ Մենք ալ երբ որ ճամբորդութիւն կ'ընենք, կ'ըսենք որ անգամ որ ինքնաշարժ նստանք, մէկ ժամ յետոյ չենք գնար ըսել որ հատէ մոթել մը փնտռենք որ այսօր գիշեր հոս անցնենք։ Ոչ։ Քշենք, երթանք 10 ժամ, 15 ժամ, 20 ժամ, մինչեւ որ յոգնինք եւ կենանք։ Հիմա ժողովուրդին համար ասիկա կրնայ ըլլալ շփոթեցուցիչ ըլլայ, բայց Աստուած նպատակ մը ունի, կ'ըսէ, հոն նախքան Յորդանանէն առաջ իջեւանեցան։ Երբ որ կ'ըսէ իջեւանեցան, ժամանակ տրուեցաւ իրենց երեք օր, նախքան Յորդանանը կոտրեն եւ անցնին, մտածեն որ իրենք ինչպէս պանդուխտի հոգին ետ պիտի վերագտնեն։ Քանի որ եթէ երկար ժամանակ իրենց տեղերուն մէջը հանգիստ էին, փոփոխութիւններ չկար, դժուար է որ ետ պանդուխտի հոգիի կամ հոգին վերագտնեն, որ մենք կախեալ ենք Աստուծմէ, մենք պատրաստ ենք, մենք ամէն ինչ շալկած ենք եւ Տէրը մեզի ուր որ ըսէ, հոն պիտի երթանք։ Ոմանց հարցուցած եմ որ Ամերիկայի մէջ ամենադժուար բանը ի՞նչ է, ըսած են որ տուն փոխելը։ Քանի որ տուն մը կը բնակիս, թէկուզ վարձած ես եւ կամ գնած ես, 10, 20, 30 տարի կ'անցնի, ատքան հոն վարժուած ես, ապրանքները, ամէն ինչը տեղը, գիտես ինչը ուր է եւ այլն։ Հիմա յանկարծ եկուր պիտի փոխես։ Բայց պատկերացուր որ օր մը քու ընտանիքիդ ըլլայ տան գլուխը, ամուսինը կամ զաւակները, ով որ է պատասխանատուն, գայ քեզի ըսէ որ հիմա աս տունէն պիտի ելլենք, նոր տուն պիտի երթանք, բայց ընթացքին մէկ հատ ալ ուրիշ տուն մը պիտի բնակինք, մէկ ամսուայ համար, աս ամէնը պիտի փոխադրենք, մէկ ամիս այդ տունը պիտի ապրինք, անկէ յետոյ մէկ հատ ալ պիտի փոխադրուինք։ Կ'ըսէք որ չէ, անգամ մը որ կը փոխադրուինք որ երկար ժամանակի համար։ Ուրեմն, աս պանդուխտութեան հոգին, որ աս ժողովուրդը կորսնցուցած էր երկար ժամանակ Սատիմի մէջ, հիմա կ'ըսէ, երեք օր ջուրերուն առջեւը կեցան եւ իրենց ժամանակ տրուեցաւ, որպէսզի գալիքի մասին մտածեն։ Մտածեն թէ ինչպէս իրենք նոր հանգրուան մը պիտի երթան եւ սա իրենց մէջ մեծ տարբերութիւն պիտի բերէր։ Իջեւանել եւ խոկալ Աստուծոյ ծրագիրներու մասին։ Երկրորդ տեղը Յեսու իրենցմէ բան մը կը խնդրէ։ Երեք օր յետոյ ոստիկանները բանակի մէջ անցան, ժողովուրդին պատուիրելով ըսին. «Երբ ձեր Աստուծոյն ուխտին տապանակը տեսնէք, ղեւտացի քահանաները, որոնք զանիկա կը տանին, դուք ալ ձեր տեղերէն ելէք եւ անոր գացէք, բայց ձեր եւ անոնց մէջտեղ 2000 կանգունի միջոց պէտք է ըլլայ»։ Եւ ուզեցի, որ այս պատկերը դնել։ Ժողովուրդը ուխտի տապանակին պիտի հետեւէր, որ ղեւտացիները պիտի շալկէին եւ պիտի տանէին, բայց ձեր եւ անոր միջեւ ասքան, մօտաւորապէս 3000 ոտք հեռաւորութիւն պէտք էր ըլլար։ Եւ սա հեռաւորութիւնը կը շեշտէ Յեսու նպատակի մը համար է։ Բայց ձեր եւ անոր մէջտեղ 2000 կանգունի չափ միջոց պէտք է ըլլայ, անոր չմօտենաք, որպէս զի երթալու ճամբանիդ գիտնաք, քանզի ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չէք։ Ուխտի տապանակը, որուն մէջ Աստուծոյ պատուիրանքները դրուած էին, եւ ատիկա կը խորհրդանշէր Աստուծոյ ներկայութիւնը, եւ ամէն անգամ որ ժողովուրդը տեղ մը, ասպէս, բանակ հաստատէր, իջեւանէր, ուխտի տապանակը ժողովուրդի մէջտեղը կ'ըլլար։ Բայց հիմա որ իրենք նոր ճամբայ մը պիտի անցնին, նոր տեղ մը պիտի երթան, կ'ըսէ. «Առաջ ուխտի տապանակը թող երթայ եւ ապա անոր հետեւեցէք»։ Քանի որ, երբ որ իրենց պանդխտութեան հոգին պիտի գտնեն, ճիշդ այն ինչ որ թուոցի մէջը Տէրը պատուիրեց. «Ելիր, ով Տէր, եւ քու թշնամիներդ թող ցրուին եւ քեզ ատողները առջեւէդ փախչին», քանի որ իրենցմէ առաջ ուխտի տապանակը պիտի երթար։ Պիտի ղրկես բան մը, քու առջեւէդ պիտի քալէ զօրութիւն մը, որ քեզի համար առաջնորդութիւն պիտի ըլլայ։ Յիշէք, աս ժողովուրդը երկար տարիներ անապատի մէջը ունէր նախքան ուխտի տապանակը, կրակէ եւ ամպէ սիւնը, որ այդ նշաններու եւ կամ ճանապարհներու չգոյութեան մէջը ո՞ւր պիտի երթան այդ անապատի մէջը, Տէրը զիրենք գիշեր ու ցերեկ առաջնորդեց կրակի սիւնով եւ ամպի սիւնով, բայց երբ որ Սինա լերան վրայ Մովսէս ստացաւ այս քարէ տախտակները եւ ատիկա խորհրդանիշ եղաւ Աստուծոյ ներկայութեան եւ ուխտի տապանակը պատրաստուեցաւ, հիմա ատիկա որպէս ուժ, որպէս առաջնորդութիւն առջեւէն պիտի քալէ եւ ճանապարհները պիտի հարթէ եւ պիտի բանայ։ Դուն անոր հետեւելով եւ քու եւ անոր միջեւ այդ հեռաւորութիւնը ձգելով Աստուծոյ սրբութիւնը պիտի ապրիս եւ Աստուծոյ ուժի վստահութիւնը պիտի ունենաս։ Նշմարած էք, որ երբ որ հիւսիսային բեւեռներու մէջը, երբ որ բոլոր ովկիանոսները կը սառին, ասպէս, սառոյց կը դառնան, նաւերը չեն կրնար երթալ, բայց իրենցմէ առաջ նաւ մը կ'երթայ, որ բոլոր սառերը կը ճեղքէ։ Եւ ատիկա յատուկ սարքուած, պատրաստուած կ'ըլլայ, որ զօրաւոր ուժ մը կայ, եւ այդ սառերը բոլորը կը ճեղքէ, ճանապարհ կը բանայ, ետեւէն միւս պարզ նաւերը, ըլլայ տնտեսական պատճառներով, ըլլայ թուրիստական եւ այլն, այդ նաւերը կը հետեւին հիմա, քանի որ ծովու մէջ ճամբայ մը բացուած է։ Ատոր մէջ ուժ կայ։ Եւ կամ պատերազմական աշխարհի մէջը, երբ որ թշնամիները գետինը բոլորը ականներ կը ցանեն, mines, եւ այդ ականները անհատներ, որ իրենց վրայ կոխեն ինքնաշարժները, կը պայթին եւ վնասներ, բայց իրենցմէ առաջ ասպէս զրահապատ, խոշոր, մեծ սարքաւորումներ կ'երթան, տեխնիկաներ կ'երթան, եւ այդ ականները բոլորը կը պայթին, եւ ճանապարհը կը հարթուի, որուն ետեւէն կրնան զինուորներ հանգիստ քալել։ Հիմա ճիշդ նոյն այս պատկերը կայ։ Ուխտի տապանակը առջեւէն կ'երթայ եւ դուք անոր պիտի հետեւիք, քանզի ձեր երթալու ճամբայ չէք գիտեր։ Աստուած, որ այդ ուխտի տապանակի մէջ ներկայութիւն մը ունի, ինքը ձեզ պիտի առաջնորդէ։ Ուխտի տապանակը, յիշենք, որ կը խորհրդանշէ Աստուծոյ իշխանութիւնը։ Անոր մէջ կայ Աստուծոյ զօրութիւնը։ Աստուծոյ գերիշխանութիւնը, որ ինչպէս ճանապարհներ կը բանայ, ինչպէս ճանապարհներ կը հարթէ եւ մեզի համար մեր չգիտցած ճամբուն մէջ մեզմէ առաջ կ'երթայ։ Աստուծոյ ուխտի տապանակը կը խորհրդանշէ Աստուծոյ սրբութիւնը։ Անոր մէջ կայ Աստուծոյ ներկայութիւնը խորհրդանշող այդ տախտակները, որ Տէրը տուաւ Մովսէսին Սինա լերան վրայ։ Այնտեղ կայ Աստուծոյ մտքի արտայայտութիւնը, որ ժողովուրդին համար ինչպիսի չափանիշներ կ'ուզէ դնել, շիտակը սխալէն զանազանելու։ Եւ ատիկա Աստուծոյ սրբութեան խորհրդանիշն է։ Այս ժողովուրդը պիտի տեսնէր այդ սրբութիւնը եւ այդ սրբութեան երկիւղով լեցուած հեռաւորութիւն մը պիտի ձգէր, քանի մենք արժանի չենք անոր մօտենալու, անոր դպնալու, մեր եւ Աստուծոյ միջեւ այդ մեծ սրբութիւնը կայ։ Աստուծոյ ուխտի տապանակը իր գերիշխանութիւնն էր, իր սրբութիւնն էր, իր արդարութիւնն էր։ Կը յիշենք ինչպէս Միրիամ, Մովսէսի եղբայրը, երբ որ գանգատեցաւ եւ կարծես ըսես մարտահրաւէր կարդաց Թուոց 12-րդ գլուխի մէջը, որ միայն Մովսէս է, որ Աստուծոյ անունով կը խօսի, մենք ալ այս պատմութեան մէջը, ինքը բորոտութիւնէ բռնուեցաւ եւ եկաւ եւ վկայութեան խորանին առջեւը, մինչեւ որ իր յանցանքը չընդունեց եւ այդ յանցանքի քաւութիւնը չկրեց, չկրցաւ դուրս ելլել։ Այսինքն, Աստուծոյ արդարութիւնը կար անոր առջեւ, Աստուծոյ դատաստանը կար այդ ուխտի կամ Աստուծոյ վկայութեան խորանին առջեւը կենալով։ Ուխտի տապանակը Աստուծոյ իշխանութիւնը, սրբութիւնը, արդարութիւնը եւ ողորմութիւնը կը խորհրդանշէր։ Հիմա հայերէնի մէջը մենք կը կարդանք Ելից 23-րդ գլուխ 17-էն 22 համարներու մէջ, ինչպէս որ կը բացատրէ, թէ ուխտի տապանակը ինչպիսի պատկեր մը պէտք է ունենար։ Այսպէս երկու քերովբէները իրենց ձեռքերով ծածկած, բայց ամենակարեւորը վրայի կափարիչը հայերէնի մէջը ոսկիէ քաւութիւն կը կոչէ, կափարիչը, որ եկած էր եւ ծածկած էր տապանակի վրայ, ոսկիէ քաւութիւն, իր բնագրի մէջը անգլերէնով mercy seat էր։ Այսինքն ողորմութեան հաստատութիւնը, ողորմութեան այդ կափարիչը, քանի որ ամէն տարին անգամ մը, երբ որ քաւութեան նոխազի այդ արիւնը կը զոհուէր, քահանայապետը կը բերէր այդ արիւնէն եւ այս կափարիչին վրայ ալ կը սրսկէր, որպէսզի նշան մը ըլլայ, որ ժողովուրդին այդ մեղքերու յանցագործութիւնը սրբուեցաւ, բայց այս կափարիչը, այս mercy seat-ը հոն էր խորհրդանշելով, որ Աստուած, այո, արդար է, ճշմարիտ է իր դատաստաններու մէջ, բայց նոյն ատեն ողորմած է։ Ուրեմն, ուխտի տապանակը այդ ալ կը յիշեցնէր ժողովուրդին։ Mercy seat։ Հիմա այս բոլորը, երբ որ ժողովուրդին առջեւէն կը քալէ, Աստուծոյ գերիշխանութիւնը, Աստուծոյ արդարութիւնը, Աստուծոյ սրբութիւնը եւ Աստուծոյ ողորմութիւնը, ժողովուրդին մէջ պատկերացուցէք, որ ինչպիսի վստահութիւն կար, որ իրենցմէ առաջ քալած Աստուծոյ զօրութիւնը ինչ ճանապարհներ պիտի բանայ։ Եւ ես կ'ուզեմ, որ ասիկա բան մը կիրառենք մեր անձնական կեանքերու վրայ։ 2020 ասկէ առաջ մէջէն անցած չենք, ժամանակներ, որու մէջէն անցած չենք, մենք տարիքային այնպիսի խաւերու մէջ կը գտնանք մենք մեզի, առողջապահական այնպիսի վիճակներու մէջ գտնանք, որ ասկէ առաջ անկէ անցած չենք։ Թերեւս մեր ընտանիքի անդամներէն մէկը անկէ անցած չէ։ Թերեւս իրավիճակ մը, որ մեր տուներէն ներս կը տեսնենք։ Բայց այս բոլորը պատկերացէք, որ Յիսուս Քրիստոսով խաչը մեզի համար եղաւ այլեւս այդ ուխտի նոր տապանակը, Աստուծոյ ներկայութիւնը, որուն մէջ կայ Աստուծոյ զօրութիւնը, Աստուծոյ իշխանութիւնը, Աստուծոյ սրբութիւնը եւ Աստուծոյ ողորմութիւնը, որպէս նոր կտակարանի ժողովուրդ Քրիստոսի խաչը, եւ այդ խաչը, երբ որ մեր առջեւէն երթայ, այդ խաչը մեր առջեւը դնենք, Քրիստոսը, խաչեալը, ոչ թէ որ խաչափայտին այդ մենք զօրութեան է որ կը կեդրոնանանք վրան, խաչեալին վրայ երբ որ կը կեդրոնանանք, այն ատեն գիտենք, որ մեզմէ առաջ մէկը կը քալէ այս ճանապարհէն, սառոյցները կը քակէ, լեռները կը ճեղքէ եւ գետերը կը կանգնեցնէ, որպէսզի մենք անոր մէջէն անցնինք։ Ուրեմն, մինչեւ հիմա ի՞նչ ըսինք, երեք օր յաւելեալ կեցան, որպէսզի խոկան իրենց երթալիք ճամբան, երկրորդ տեղ հեռաւորութիւն մը պիտի ձգեն իրենց եւ ուխտի միջեւ, քանի որ ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չեն։ Հիմա կու գայ յաջորդ տեղը, բայց կ'ըսէ. «Սրբեցէք ձեր անձերը, սրբեցէք ձեր անձերը»։ Խոկալ, հեռաւորութիւն ձգել, հետեւիլ ուխտի տապանակին եւ սրբուած մտնել այս նոր հանգրուանը։ Հիմա սրբուիլ, սիրելիներ, Հայրենի մէջը թերեւս մենք մեր ձեռքերը կը սրբենք, կը մաքրենք, կը պատրաստենք, մենք կը շեշտենք հոգեւոր եւ սրտի սրբուածութեան մասին, մտքի սրբագործութեան մասին, որ ամէն անգամ Աստուծոյ առջեւ կու գանք, բայց իր իսկութեան մէջը սրբուիլ ըսել է բանի մը համար զատուիլ եւ անոր համար consecrate ըլլալ, այսինքն՝ անոր համար յատկացուիլ։ Ես մինչեւ օրս, եթէ ասպէս մտածենք, սատանային եւ չարին եւ մեղքին եւ իմ բոլոր կիրքերուս, իմ բոլոր ներս գտնուած մեղքի փափաքներուն համար իմ բոլոր կեանքս տրամադրած էի, ես երբ որ կը սրբուիմ, այս բոլորէն կը զատուիմ եւ կ'ըսեմ, որ ով Տէր, հիմա միայն քու նպատակներուդ, միայն քու սկզբունքներուդ, միայն քու հոգեւոր պատուիրաններուդ, միայն քու ճանապարհներուդ համար ես կ'ուզեմ քոյ ըլլալ եւ ապրիլ։ Տարիներ առաջ կը յիշեմ, այդ եկեղեցիներէն մէկուն մէջ որ կը ծառայէի, երիտասարդները drums մը պէտք է գնէին, մեր աս բեմի վրայ թմբուկի պէս։ Եւ շատ տեղեր նայեցան, տեսան, որ օ, շատ սուղ է այդ օրուայ չափանիշներով։ Մինչեւ որ երիտասարդ մէկը ըսաւ, որ տեղ մը խումբ մը կան, որոնք ասոնք աշխարհիկ երգեր կ'երգեն, եւ հիմա աս խումբը բոլորը ցրուած է, բայց իրենց աս թմբուկը նոր է, կ'ուզեն ծախել։ Կրնա՞նք գնել։ Ըսինք, որ այո, եթէ յարմար գինով է, առինք, բերինք, եկեղեցին սրահը դրինք, բայց ըսինք, որ նախ պիտի աղօթենք աս թմբուկին համար։ Եթէ մինչեւ օրս աշխարհիկ երգեր նուագած է, հիմա որ Աստուծոյ պիտի գովաբանէ, ըսինք, որ պիտի աղօթենք եւ ըսենք, որ ալ ասկէ յետոյ ասիկա միայն դրական նպատակներու համար պիտի գործածուի։ Քրիստոսի փառքին համար։ Եւ յատուկ աղօթք ըրինք։ Ըսինք, որ հիմա այս թմբուկը մինչեւ օրս եթէ գիշերային տեղերու մէջ նուագուած էր, հիմա այլեւս Աստուծոյ փառքին համար պիտի նուագուի, եւ սրբուեցաւ։ Այս ըսել է, ոչ թէ որ ասպէս մէջը բան մը եղաւ, որ սկսաւ ուրիշ ձայն հանել, չէ։ Նոյն ձայնը կը հանէր, նոյն կշռոյթը կու տար, բայց հիմա այլեւս միայն մէկ նպատակի համար կը գործածուի։ Նոյնն ալ այդ է, երբ որ Յեսու կ'ըսէ, որ սրբուեցէք, մաքրուեցէք։ Եթէ ես մինչեւ օրս ուրիշ անձ մը կը գովաբանէի, ուրիշ մէկու մը կ'երգէի, ուրիշ մէկու մը գործերը կը պատմէի, ես երբ որ նոր հանգրուանի մը մէջ եմ, կ'ըսեմ, որ ալ ասկէ յետոյ ես միայն Փրկչիս անունը պիտի պատմեմ, ես միայն Փրկչիս անունը պիտի գովաբանեմ։ Սա ըսել է սրբուիլ եւ պատրաստուիլ։ Երեք օր իջեւանեցին, խոկացին, հեռաւորութիւն մը ձգեցին, հետեւեցան, սրբուեցան, քանզի կ'ըսէ, վաղը Տէրը ձեր մէջը հրաշքներ պիտի գործէ։ Եւ այդ հրաշքներուն երեխայրին առաջինը, երբ որ ժողովուրդը առաջին անգամ ղեւտացիները ոտքը ջուրի մէջ կոխեցին, ջուրերը բռնուեցան աջ եւ ձախ կողմը, եւ եբրայերէնով կ'ըսէ աբարա, Աբրանիին, այսինքն մէջէն անցան, անոնք, որոնք իրենց արաբերէնները կը յիշեն, մէջէն անցան, անոր համար եբրայեցի, աբարա, Աբրանիին կոչուեցան, եւ այդ ջուրերը աջ եւ ձախ բռնուեցան։ Սա հրաշքներուն երեխայրին էր։ Կը յիշեմ, առաջին անգամ Ամերիկա եկայ եւ մէկը ինծի ըսաւ, որ նայիր, ինքնաշարժ երբ որ քշես, եւ որ քշած ատեն տեսնես, որ մէկը հազիւ որ ոտքը մայթէն վար դրաւ, պիտի կենաս։ Եւ ես սկսայ պատկերացնել, որ նախքան մարդիկ այս օրէնքը դնել, Աստուած արդէն այդ մէկը իրականացուց, անգամ որ ղեւտացիները իրենց ոտքը ջուրի մէջ կոխեցին, ամէն ինչ կեցաւ, աջ եւ ձախ, եւ ժողովուրդը հանգիստ մէջէն անցաւ։ Սա է այդ հրաշքը, որ կ'ըսէ Տէրը, անգամ որ կ'արտօնէք, որ ուխտի տապանակը ձեր առջեւէն երթայ, ձեր անհատներուն, ընտանիքներուն, եկեղեցին, ժողովուրդին, սպասեցէք այդ հրաշքները, որ Տէրը ձեր մէջ պիտի ընէ, քանի որ սրբուած կը մտնէք կոր այդ տարին, սրբուած, նորոգուած կը մտնէք կոր ձեր անձերը զատած, եւ Տէրը հրաշքներ պիտի գործէ ձեր մէջը։ Եւ այսպիսով, երբ որ անցան, բայց ամենավերջի պատկերը ամենագեղեցիկն է։ Տէրը կ'ըսէ Յորդանանին, երբ որ կ'անցնիք, յատակը մնացած ամէն չոր քարերէն կ'ըսէ, ամէն մէկը, ամէն մէկ ցեղախումբէն մէկ հոգի կ'ըսէ, մէկ հատ թող քար առնէ եւ իր հետը միւս կողմը տանի։ Երկու նպատակներու համար։ Օր մը, երբ որ ձեր զաւակները ձեզի ըսեն, «Ի՞նչ են աս քարերը, հայրիկ, մեծ հայրիկ, մեծ մամ», դուք իրենց ըսէք, որ Տէրը այդ օրը հրաշք գործեց, եւ մենք այդ հրաշքի օրինակները, կ'ըսէ, գետնի յատակէն առինք եւ աս կողմ անցուցինք, որպէսզի բոլոր սերունդներուն պատմենք։ Եւ երկրորդ տեղ, որպէսզի մենք ժամանակներու թաւալումի դիմաց, մեր հոգեւոր յիշողութիւնը մինչեւ վերջ թարմ պահելու համար, ամէն անգամ այդ քարերուն պիտի նայինք եւ պիտի ըսենք, որ ահա այդ հրաշքը, որ Տէրը գործեց։ Պահ մը մեր տուները յիշենք, մեր տուները պատկերացնենք։ Մենք ինչքան կը սիրենք յիշատակներ, սուվենիրներ պահել, չէ՞։ Եւ անոնք մեզի համար իւրաքանչիւր իմաստ ունի։ Կը նայինք, օրինակ, մեր թոռնիկներուն, մէկ երկու հոգի, երկու երեք թոռնիկներու նկարներուն։ Եւ լաւ գիտենք մեզմէ շատեր, որ անկարելի էր, որ մենք օր մը թոռնիկ ունենայինք, բայց Տէրը հրաշք ըրաւ, որ մեր զաւակները այդ զաւակները ունեցան, եւ մենք այդ նկարները կը պահենք, ըսելու, որ Տէրը հրաշք գործեց։ Մենք առողջապահական վիճակներէ անցած ենք թերեւս, եւ մենք կ'ըսենք, որ միայն հրաշքով է, որ ատոր մէջէն անցած ենք, եւ մենք անոր յիշատակները կը պահենք, բան մը կը պահենք անպայման, որպէսզի ամէն անգամ մենք մեզի յիշեցնենք, որ 1970-ին, 1985-ին, 1991-ին, երբ որ այս ջուրերէն կ'անցնէի, Տէրը ինչ հրաշքներ ըրաւ։ Եւ ես այդ ջուրերու օրինակներէն մէկական քար հետս անցուցի, որպէսզի բոլոր իմ սերունդներուս բացատրեմ։ Եւ այսպիսով ժողովուրդը Յորդանանէն երբ որ կ'անցնէր, ջուրերը բռնուած աջ եւ ձախ, գետնի քարերէն առին եւ դիմացը անցուցին, որպէսզի բոլոր սերունդներուն վկայութիւն ըլլայ։ Չեմ գիտեր 2019-ի ընթացքին ինչ հրաշքներ եղաւ կեանքիդ մէջը, բայց վստահ եմ, որ բան մը առած ես անտեղէն եւ բերած ես այս նոր 2020-ին, եւ հոն կ'ուզես ատիկա վկայութեան քար ըլլայ, բոլոր սերունդներուդ պատմելու. «Տէրը ինծի հետ եղաւ, Տէրը այս ջուրերէն զիս անցուց, Տէրը մեր ընտանիքը այս ջուրերէն անցուց, Տէրը մեր այս եկեղեցին ջուրերէն անցուց, եւ հիմա մենք նոր սրբուած, զօրացած, ուխտի տապանակին հետեւելով նոր հանգրուան մը կը սկսինք»։ Այս էր, որ Յեսու ուզեց կատարել, եւ քանի մը տողերու մէջ ուզեցի ձեզի հետ բաժնեկցիլ։ Սրբուեցէք, քանզի վաղը Տէրը մեր մէջ հրաշքներ պիտի գործէ։ Ամէն եւ ամէն։ Մեր Տէր Աստուածը, քեզի կը յանձնուինք որպէս անհատներ, ընտանիքներ եւ եկեղեցի, որպէսզի մեր առջեւէն քալած ատեն մեր աչքերը միայն քու վրադ սեւեռենք եւ քեզմէ ստանանք հոգեւոր քաջալերանք, ուղղութիւն եւ առաջնորդութիւն, քանզի ասկէ առաջ այս ճամբայէն անցած չենք, բայց դուն, ով Տէր, որ յաւիտենականութիւնը սկիզբէն սարքած եւ պատրաստած ես, գիտես այս ճանապարհը, գիտես մեր տկարութիւնները, գիտես, ով Տէր, մեզ առաջնորդելը, իւրաքանչիւրիս ձեռքէն բռնէ այսօր եւ ամէն օր։ Յիսուսի անունով, ամէն։